Decirte, oh Dios, que te amo tanto a ti, porque primero me amaste tú a mí. La mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Jamás podré yo pagar tan grande amor, oh Dios, no habría dinero con que comparar tan inmensa piedad que tuviste tú por mí. Toma mi vida, la puedes usar. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pesar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y, como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentras tú alejado de Dios, recuerda siempre lo que hizo Él por ti, pues no fue en vano, oh no, lo que Él hizo en la cruz fue un sacrificio por salvarte a ti. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Señor. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Dios está aquí. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, Él está aquí. Dios está aquí, Él está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Dios está aquí. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, Él está aquí. Dios está Él está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo Él me puede oír. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Su espíritu está en mí, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Su espíritu está en mí, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, mudándome, cambiando hoy mi ser. Hay una unción aquí cayendo sobre mí, mudándome, cambiando hoy mi ser. Mi espíritu y mi alma se está llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más. Usa mi pa bo boluntat, Señor. Usa mi pa bo boluntat, Señor. Mi no ta di mi mes, mi bida ta di bo. Usa mi pa bo boluntat, Señor. Usa mi pa bo boluntat, Señor. Usa mi pa bo boluntat, Señor. Jehová, aleluya. Úsanos conforme a voluntad, Señor. Nos vidanan ta den bo man, Jehová, aleluya. Awe nochi, Señor. Alabanza na bo nomber, Señor. Mira, nos ta presentá bo e sirbishi misionero aki, Señor. Enkargá, Padre Santu, den maestranan, Padre Celestial, Señor. Tata, pa bo bai glorifiká bo mes, Señor. Mira e isla aki di Boneiru ta dilanti bo presencia. Oh Dios mío, Jehová, tene misericordia, Jehová. Tene misericordia di e almanan, Señor, ku ta bai perdiendo kada dia, Señor. Oh Tata, mira e meta ku nos a pone dilanti bo trono. Oh Dios de gloria, Jehová, pa e invadí e isla aki di Boneiru, Señor, aleluya. Ku dies bario, Padre Santo, aleluya. Oh Tata Santo di pa lanta Campo Blanco dilanti bo presencia, Jehová. Bai obra, Jehová. Bai obra, Padre Santo, Señor. Entregá nos e isla aki di Boneiru, ki, oh Dios. Oh Tata dies barionan, Señor. Di igual manera, Jehová, aleluya. Oh Tata, yama, yama, Padre Santo, e bidanan, Señor Dios de gloria, ku tin ku bai Campo Blanco, oh Dios de gloria. Bai obra, Padre. Oh, bai obra, Padre Santo, aleluya. Den nomber di Jesus, aleluya. Nos ta konfia riba bo. Nos ta konfia riba bo. Oh Padre Santo, Señor. Pa bisa Señor Dios de gloria, Jehová. Ku e kosecha ta grandi, Señor, aleluya. Oh Tata Santo, Señor, ta p'esei awe tardi, Señor, nos ta rogando bo Dios de gloria, manda Padre Santo trahador na bo kosecha. Nos ta roga e Señor di kosecha awe nochi. Oh Dios de gloria, aleluya. Manda kosecha, manda almanan, Padre Santo, manda bidanan, Señor, manda trahadornan, Padre Santo, aleluya. Oh Tata Santo, den nomber di Jesus, bai obra, Padre Celestial. Nos ta confia den bo, Jehová, aleluya. Den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria a Dios, aleluya, precioso bo ta mi Señor. Muéstranos bo gloria awe nochi, Señor. Oh Tata, den nomber di Jesus, aleluya. Oh Tata Celestial, Señor, bai derama di bo gloria, Señor, y usa nos vidanan, Señor. Llena nos, Señor. Oh Tata, llena nos, Jesus, aleluya. Oh Tata, den nomber di Jesus. Oh Tata Celestial, Señor, manda obrero, manda obrero, Padre Santo, Señor, aleluya. Oh Tata, pa nos cosecha almanan, Jehová, aleluya. Oh Tata, den nomber di Jesus, aleluya. Mira invasión di Caribe, Señor. Sint Maarten, Barbados, Guadalupe, Anguilla y Dominica, Padre Santo, Señor. Oh Tata Santo, Señor. Yuda nos drenta e lugarnan aki, Señor. Y prepara, capacita obrero, Señor. Pa bai hiba bo palabra, Señor. Den nomber di Jesus, aleluya. Oh Tata, mira nos yudansa, Señor. Den nomber di Jesus, nos ta confia den bo, Jehová, aleluya. Oh Tata Celestial, bai obra, bai obra den atardi aki, Señor. Oh, Scucha, scucha cada clamor, cada ruego, cada súplica dilanti bo trono, Jehová, aleluya. Oh, bai capacita nos, prepara nos, oh Dios de gloria, p'e cosecha grandi como tin Padre Celestial, Señor, den nomber di Cristo Jesús. Amén. Gloria a Dios, aleluya. La mies es mucha, hay gran necesidad y pocos obreros al campo van. Hoy muchos se pierden, viven sin destrucción. Vagan como ovejas sin pastor. Danki, o Dios. Ata nos dilanti bo trono, Jehová. Ata nos, Señor, Dios de gloria. Mándanos, Señor. Ata nos dilanti bo trono, Jehová. Mándanos, Señor. Mándanos, Señor. I nos ta bai. Nos ta bai pa hasi bo trabou, o Dios de gloria. O Tata, den nòmber di Hesus. O ta nos bidanan ta den bo man, Señor. Tata, danki, Señor. Danki, o Dios de gloria. Den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Un bon bini atrobe den nos servicio misionero encarga cu di nos hobennan, nos maestranan, mi disculpa, y di mes cu yudansa di nos muchanan y nos hobennan tambe nos a involucra den e Sirbishi aki, laga nos bai den nos palabra awe tardi den Mateo capítulo nuebe, verso 35 pa delante. Mateo nuebe, versículo 35 te cu 38. Laga nos duna reverencia na e palabra awe nochi. Laga tur cu ta bon di salu planta para, pa asina nos por bay hunto lesando e palabra di Dios. Amen. Aleluya. Nos ta bai lesa e palabra na nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn. I Hesus tabata pasa den tur e statnan i pueblonan, pueblitonan, i tabata siña nan den snoanan i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. I ora ku el a mira e multitutnan, el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá, manera karné sin wardadó. E ora ei el a bisa su disipelnan, E kosecha ta masha grandi, ma trahadó ta poko. P'esei, pidi e Señor di kosecha pa manda trahadó na su kosecha. Amèn. Kumpliendo ku e mandato aki, rumannan, nos tin nos sirbishinan mishonero pa asina nos para ketu konstantemente pidiendo Dios p'e obrero. Amèn. Mirando e vishon di aña aki tambe, nos ta para ketu, nos ta pidiendo Señor espesífikamente pa un isla, pero nos no nos tin ku sigui kontinuá pa tur e nashonnan ku no tin Cristo, nos sigui pidi Señor manda un trahadó, pasobra e trahadó ta poko, no solamente den área aki, pero rònt mundu. Amèn. Laga nos pidi Señor pa esaki. Tata Santu, nos yama Bo danki, Señor. Tata, danki, Señor, pa Bo palabra, Señor. Tata, cumpliendo cu Bo palabra nos ta awe nochi, Señor, pidiendo Bo, rogando Bo, Señor, pa Bo manda trahador pa Bo cosecha, Señor. A Bo sa cuantu alma no conoce Bo, Señor. Bo sa cuantu alma ta bay perdi cada momento, cada seconde, Señor. Tata, p'esey awe nochi, Señor, nos ta pidi Bo, Señor, trata cu nos bida, Trata e kurasonnan, Señor. Yama trahadó, Señor. Papa, pa nos por pone nos mes disponibel, Señor, pa Bo por usa nos pa bai i proklamá Bo palabra, Señor. Tata, e nesesidat ta grandi, Señor. Tata, grandi i chikí ta bai pèrdí, Señor. Pero nos sa, p'esei Bo Yu Jesucristo a muri, Señor. Nos ta kere den e poder di Bo palabra. Nos ta kere lokual ku Bo a hasi na e krus di Kalvario. Pa nos bida, Señor. I nos ta kere, Señor, ku Bo tin almanan, Bo tin bidanan, Señor, ku Bo a prepará pa bai i sigui ba Bo palabra, Señor. I nos kada un ta pone nos mes disponibel, Señor, pa hasi Bo obra, pa hasi Bo trabou, Señor. Unda ku nos ta, Señor, e lugá kaminda nos ta, Señor, ata nos aki, Señor. Nos ta gradisí Bo, Señor. Danki pa trata ku kada bida awe nochi, Señor. Danki pa esun ku Bo a yama i Bo a prepará, Señor. Ku bo a yena, Señor. Ku bo a kapasitá, Señor. Awe nochi nos ta gradisí bo, Señor, ku bo ta hasi un obra den kada kurason, Tata. Danki nos ta yama bo, Señor, den nomber di bo Yu Jesucristo. Amèn. Ku nos nos ruman Maria Mercera. Aleluya. Gloria a Dios. Amèn. Asina nos a sigui ku un espesial ku nos ruman. Dilia. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Y a su nombre. Y al nombre de Cristo. ¿Quién vive? Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Vamos a orar, hermano, por las alabanzas. Gloria al nombre del Señor. Señor, te adoramos, Dios, te bendecimos, te damos gloria y te damos honra, Dios. Pedimos, Dios mío, que sea tú ministrando nuestras vidas a través de las alabanzas. Señor, ministra a cada una de estas personas que están en sintonía en el nombre de Jesús. Amén y amén. Gloria a Dios. Tú vas delante, Señor, tú vas delante, abriendo el paso, abriendo el paso. Tú vas delante, Señor, tú vas delante, abriendo el paso, abriendo el paso. Tú eres el que me sigue de fuerzas, tú eres el que me hace estar firme, tú eres el que adiestra mis pasos para la batalla, para la batalla. Tú eres que me sigue de fuerza, tú eres que me hace estar firme, tú eres el que adiestra mis pasos para la batalla, para la batalla. Tú vas delante, Señor, tú vas delante, abriendo el paso, abriendo el paso. Tú vas delante, Señor, tú vas delante, abriendo el paso, abriendo el paso. Tú eres el que me sigue de fuerzas, tú eres el que me hace estar firme, tú eres el que adiestra mis pasos para la batalla, para la batalla. Tú eres el que me sigue de fuerzas, tú eres el que me hace estar firme, tú eres el que adiestra mis pasos para la batalla, para la batalla. Tú eres el que me sigue de fuerza, tú eres el que me hace estar firme, tú eres el que adiestra mis pasos para la batalla, para la batalla. Yo estoy listo, si él me llama, yo estoy listo. Yo estoy listo. Yo iré a la viña del Señor. Yo iré a la viña trabajando en la viña del Señor. Yo estaré en la viña trabajando en la viña del Señor. Yo estoy listo. Yo estoy listo. Yo estoy listo. Yo iré a la viña del Señor. Estaré en la viña. En la viña del Señor. Yo estaré en la viña. En la viña del Señor. Yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estoy listo. Yo estoy listo. Yo estoy listo. Yo estaré en la viña del Señor. Yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. Oh, gloria, gloria, aleluya. ¿Cuándo vamos a trabajar? Yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estaré en la viña. En la viña del Señor, yo estoy listo. Yo estoy listo. sentarse un momentico. Nuestra hermana Naomi con usted. No, Dios bendishoná mi rumannan un bia mas. Nos ta keda para ketu um, un djis un ratu pa djis kompartí ku rumannan kiko nos ta bezig um, ta tratando ku e muchanan. Um, nos tin awe servicio misionero. Hoy tenemos servicio misionero, Pero nos a pone, nos a agregá den nos programa di aña pero hemos añadido en nuestro programa anual pa nos para ketu kada un bes pa luna òf kada salta luna para cada saltar un mes detenernos riba kiko ta un mishon. Qué es una misión. Esaki mirando ku nos tin nos ta un iglesia misionero, Viendo que somos una iglesia misionera, pero tambe pa por nos tin e vishon di kresementu. Para también para tener la visión de crecer. I nos ta pidiendo Dios pa Dios por trata ku a prepará un hóben Estamos orando a Dios para que Dios pueda preparar, tratar con un joven ku por yuda den kamponan misionero aki na Boneiru, que pueda ayudar aquí en Bonaire, en los campos, pero tambe pa nos por invadí Karibe. Pero también para invadir a Caribe. I ta p'esei pa nos por sembra esaki den kurason di e muchanan. Y para sembrar eso en los corazones de los muchachos, los niños, Nos ke nos ta para mas ketu na esaki. Nos detenemos en este tópico. I nos ta trata kada e e sinku islanan ku nos a Dios a mustra I pa ta- pa nos ora p'e. Y tratamos en ese tema la, los, cin- las cinco, los cinco islas que Dios nos mostró. I nos a kuminsá ku Sint Maarten. Y comenzamos con San Martín. E ta promé riba lista. Está primero en la lista. I nos a para e hóbennan i e hóbennan mas grandi. Y los jóvenes A para ketu na kiko ta nan tradishonnan. Que son las tradiciones de San Martín. I sigur pa nos por pa analisá. Y para analizar Kiko ta e puntonan ku nos tin ku ora mas p'e. Cuáles son los puntos por el cual tenemos que orar más. Pa asina nan tambe ora pa Sint Maarten. Para que ellos también puedan orar por San Martín. I asina nos lo sigui ku tur e islanan. Y así vamos a continuar con todas las islas. Pa asina nos por ora mas spesífiko kiko ta e e fort fort fòrtinan ku nos tin ku basha bou. Para así nosotros poder orar más específico qué fortalezas hay que derrumbar. I nos ke motivá kada mayor, Y queremos motivar a los mayores, kada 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 miembro di iglesia a los padres, cada miembro de la iglesia, pa sigui ora pa kada un dje islanan aki. Para seguir orando por cada una de esas islas. I pa nos ora mas espesífiko tambe. Y para orar más específico. Pa asina nos orashon por yega na shelu. Para así nuestra oración llegar al cielo. Pa e por tin efekto. Para tener efecto. Nos ta sigui ku nos ruman. Pasa. Gloria al Señor. E muchanan por pasa. Gloria a Dios. Que vive el Evangelio del amor, que vive el Evangelio del amor, que vive el Evangelio que nos da la salvación, que vive el Evangelio del amor, que vive el Evangelio del amor, que vive el Evangelio del amor, que vive el Evangelio que nos da la salvación, que vive el Evangelio del amor. Queremos a San Martín para Dios, queremos a San Martín para Dios, queremos a San Martín sin tabaco, sin alcohol, queremos a San Martín para Dios, queremos a Barbados para Dios, queremos a Barbados para Dios, queremos a Barbados sin tabaco, sin alcohol, queremos a Barbados para Dios. ¿Cuántos quieren San Martín para Dios? Aleluya. El Señor está llamando en esta noche. Queremos entrar a San Martín, aleluya. Necesitamos un misionero para San Martín, aleluya. Un joven, un dama, un caballero, una pareja. ¿Hay alguien aquí para San Martín? ¿Quién quiere tomar la bandera de San Martín? Reclamamos a San Martín en esta noche. Espíritu de Dios llama. Llama en esta noche. ¿Dónde está? ¿Dónde está? San Martín te espera. San Martín te espera. Oh, Rabasheke Beisaya. Y Rabakimama Beisaya. Aquí está la bandera. Ven, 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 ven. Aquí está la bandera. Aquí está la bandera San Martín, misionero. Ven. Ven ahora. Oh, Espíritu Santo, traiga Rabasheke Beisaya. Queremos San Martín para Dios, queremos San Martín para Dios, queremos San Martín sin tabaco, sin alcohol, queremos San Martín para Dios. Sí, Queremos aleluya. San Martín para ¿Cuántos quieren San Martín para Dios? Queremos San Martín para Dios. Queremos San Martín sin tabaco, sin alcohol. Queremos San Martín para Dios. Oh, alabanza al Señor. Aquí está la bandera, aleluya. ¿Quién quiere ir? ¿Quién? ¿Quién? ¿Dónde está? Misionero para San Martín, ¿dónde está? Aquí, aquí, aquí. Dios te llama, toma. Aquí está la bandera de San Martín, aleluya. Vamos a entrar a San Martín. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Iglesia, clama, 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 clama. Obrero para San Martín en esta noche. Te pedimos San Martín, Dios mío. Queremos sacudir esa isla con el poder del Evangelio. Y Rabakima Beisaya. Y Rabakima Beisaya. ¡Eh! Que vive el Evangelio que nos da la salvación. Que vive el Evangelio del amor. Que vive el Evangelio del amor. Que vive el Evangelio del amor. Que vive el Evangelio que nos da la salvación. Que vive el Evangelio del amor. Queremos a Rincón para Dios. Queremos a Rincón para Dios. Queremos a Rincón sin tabaco, sin alcohol. Queremos a Rincón para Dios. Queremos a Bonaire para Dios. Queremos a Bonaire para Dios. Queremos Bonaire sin tabaco, sin alcohol. Queremos a Bonaire para Dios. Que vive el Evangelio del amor. Que vive el Evangelio del amor. Que vive el Evangelio que nos da la salvación. Que vive el Evangelio del amor. Y a su nombre. Que viva Cristo. Aleluya. Gloria a Dios. Que viva, que viva, que viva, que viva Cristo. Oh, gloria, gloria. Levanta tus banderas, hermano. Levanta tu bandera, levanta tu bandera. Gloria a Dios, aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Gloria a Dios. Dios bendiga a cada joven, cada maestra en esta noche. Gloria al nombre del Señor. Hermano, pueden sentarse. Gracias. Vamos a cantar el coro para depositar nuestras ofrendas. Gloria al nombre del Señor. Gloria a Dios. Poderoso es el nombre del Señor. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Amén. Laga nos habri nos palabra. De 2 Corintios 9, di 5 te 8. Amèn. Gloria na Señor. E palabra di Dios awor instrumento tin. 2 Corintios 9, versíkulo 5 te 8. E palabra di Dios awor ta den nòmber di Tata, Yu i Santu Spiritu. P'esei mi a haña nesesario pa enkurashá e rumannan pa bai serka boso promé ku ami bai. I prepará di antemano boso ofrenda generoso ku boso a primintí. Pa esaki por ta prepará komo un ofrenda generoso i no duná ku avarisia. Awor esaki mi ta bisa, esun ku sembra skars. lo kosechá skars tambe. I esun ku sembra generosamente, lo kosechá generosamente tambe. Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason, no kontra su gustu òf obligá, pasobra Dios stima esun ku ta duna ku alegria. I Dios ta poderoso pa hasi tur tur grasia abundá pa boso, asina teniendo semper sufisiente di tur kos, Boso por tin abundansia pa tur bon obra. Amèn, gloria Señor. Aki nana nos ta mira ku Pablo a enkurashá e rumannan pa nan pone pone nan ofrenda kla ora ku e e e misionero yega òf e hende yega. No mester bai rekol kuminsá rekoltá e ofrenda den e momento ei. Amèn. Pa asina nan por ofrendá generosamente. Tin bia nos no por bai hiba e palabra, amèn. Nos no a wòrdu yamá pa hiba e palabra, pero si nos por aportá generosamente ku nos ofrenda dilanti di Dios, asina tambe nos ta yuda e e e misioneronan pa nan por bai hasi e obra ayanan, amèn. Pues awe nochi laga nos ban ofrendá Generosamente pa Dios. Amen. Dios bendiciona mi rumannan. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Yo soy tu vaso, Señor. Haz de mí lo que quieras. Yo soy tu vaso, Señor. Haz de mí lo que quieras. Dame la forma que tú quieras, porque tú eres el alfarero. Dame la forma que quieras, porque tú eres el alfarero. Yo soy tu vaso, Señor. Haz de mí lo que quieras. Yo soy tu vaso, Señor. Haz de mí lo que quieras. Dame la forma que quieras, porque tú eres el alfarero. Dame la forma que quieras, porque tú eres el alfarero. Yo soy tu vaso, Señor. Haz de mí lo que quieras. Yo soy tu vaso, Señor. Haz de mí lo que quieras. Dame la forma que quieras, porque tú eres el alfarero. Dame la forma que quieras, porque tú eres el alfarero. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Yo sembré, Apolo regó, pero el crecimiento. Las naciones nos están esperando Nashonnan ta wardando. con esta palabra de vida. Palabra di bida aki. ¿Cuántos quieren ir Kuantu ke bai? a llevar las buenas nuevas Bai hiba e bon nobonan. a esas naciones Na e nashonnan que nos necesitan, mester di nos. que necesitan la palabra viva? Mester di e palabra bibu. ¿Cuántos quieren ir? Kuantu ke bai? El ejército de Dios está aquí. Ehérsito di Dios ta akinan. Vamos marchando. Marchando. Gloria. Vamos a llevar esta palabra. Ban bai hiba e palabra aki. ¿Cuántos quieren ir? Kuantu ke bai? Oh, gloria a Dios. Somos el ejército de Dios. Nos ta e ehérsito di Dios. ¿Cuántos son soldados en esta noche? Kuantu sòldá tin awe nochi? Déjame ver esa espada, aleluya. Laga mi wak e spada. ¿Dónde está tu palabra? Unda bo palabra ta? Álzalo, álzalo. Als'é, als'é. Álzalo. Als'é. Las buenas nuevas. E bon nobonan. Buenas nuevas. E bon nobonan. Soldados de Cristo. Sòldánan di Kristu. Oh, gloria. ¿Cuántos son soldados? Kuantu ta sòldá? Quiero que los soldados se pongan en el medio de dos en dos, aleluya. Mi ke pa sòldánan para meimei dos ku dos. Oh, aleluya. Se sonó la trompeta. Dios está llamando a su ejército. Dios ta yamando su ehérsito. De dos en dos, uno cada lado. Oh, aleluya. Si tienes tu esposa, ponte al lado de tu esposa, aleluya. Si bo kasá, para banda di bo kasá. Oh, gloria a Dios. Dos filas. Dos rei. Dos filas. Dos rei. Vámonos, nadie más. Únense. Uni, uni. Gloria a Dios. Vamos a llevar esta palabra. Bai hiba e palabra aki. Vamos a llevar esta palabra. Bai hiba e palabra aki. ¿Cuándo dice que sí? Kuantu ta bisa sí? ¿Cuándo quieren ir? Kuantu ke bai? ¿Dónde está la bandera? ¿Dónde está la bandera de San Martín? Aleluya. Bandera na ta awe nochi. Nos vamos a llevar esta palabra. Nos ta bai hiba e palabra. ¿Dónde está el ejército? Unda ehérsito ta? Ahora avanza, dos líneas, dos líneas. Dos pia, dos pia. Dos líneas. Dos liña. Aleluya. Gloria a Dios. Alabanza, adora, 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 adora. Dios tiene su ejército. ¡Eh! Y Rabaquemaishea. Urabaquimamaishea. Oh, alza la palabra. Alza la palabra. Alza la palabra. Oh Dios, entréganos. ¡Eh! Rabakiba Shebaya. ¡Eh! Rabakiba Baba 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 Sheka Baba Baba Isaya. ¡Eh! ¿Cuántos irán? ¿Cuántos van a apoyar este trabajo? ¡Vámonos! ¡Rabakiba Shea! ¡Eh! Rabakiba Baba Baba Isaya. ¡Ven! Lleva la palabra a cada parte de esta isla, a las naciones. Yo iré, yo iré. Alza la palabra. Aquí viene el ejército de Dios. ¿Quién podrá contra nosotros? ¡Eh! Rabashaka Maisaya! Yo voy, alza la palabra. Yo voy, yo voy, yo voy, yo voy. Llevar las buenas nuevas. ¡Eh, Rabashaki Mama Maisaya! Trabajando en la viña del Señor. Yo estaré en la viña trabajando en la viña del Señor. Oh. Yo estoy listo si Él me llama. Yo estoy listo si Él me llama. Yo estoy listo si Él me llama. Yo iré ¡Marcha, a pueblo, la viña marcha! del Señor. ¡La victoria de nosotros! En la viña trabajando en la viña del Señor. Yo estaré en la viña trabajando Que pisare la planta de vuestros pies. Solo se ha entregado. Así marcharemos a llevar esta palabra a las naciones. Y a su nombre. A su nombre. Gloria a Jesús. Estamos en un culto misionero, aleluya. Nos ta den un servisio misionero. ¿Y qué vamos a llevar a las islas? Kiko nos ta bai hiba na islanan? ¿Qué vamos a llevar a los barrios de Bonaire? Kiko nos ta bai hiba e barionan di Boneiru? ¿Qué vamos a llevar? Kiko nos ta bai hiba? La palabra de E Dios. palabra di Dios. La gente va a acudir Hendenan ta bai akudí cuando reciben ora nan risibí el pan de hoy. e pan di awe. Cuando reciben Ora nan risibí el pan. e pan. Cuando para alabar al Señor. Voy a predicar en esta noche Ta bai prediká awe nochi bajo el título bou di título Mi pan de hoy. Mi pan di awe. Cuando quiera alabar al Señor. Kuantu alabá Señor? Podemos abrir nuestra Biblia, Por abri nos Beibel. el texto central, Teksto sentral. los textos. Tekstonan. Es Mateo 6, 11, Mateo 6, 11. que dice, Ku ta bisa. en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, Nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. el pan nuestro Nos pan de cada día, dánoslo hoy. Duna nos awe nos pan di kada dia. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Duna nos awe nos pan di kada dia. Y también Mateo 6, 8, Tambe Mateo 6, 8, la segunda parte, di dos parti. porque vuestro Padre sabe. Pasobra boso Tata sa. Pasobra boso Tata sa. Porque vuestro Padre sabe. Pasobra boso Tata sa. De qué cosas tenéis necesidad. Kiko boso tin nesesidat. Antes que vosotros le pidáis. Promé ku boso pidi. Vamos a orar, hermanos. Ban hasi orashon, rumannan. Vamos a pedir a Dios que nos hable en esta noche. Ban pidi Dios papia ku nos awe nochi. Padre celestial, Dios de gloria. Tata celestial, Dios di gloria. Te adoramos. Nos ta adorá bo. Continuamos en tu presencia. Nos sigui den bo presensia. Queremos marchar. Nos ke marcha. Como tu pueblo marchó. Manera bo pueblo a marcha. Alrededor de Jericó. Rònt di Jericó. A conquistar. A konkistá. Las almas perdidas. E almanan pèrdí. Aquí estamos, Dios. Ata nos aki, oh Dios. Oh, tu palabra va a ser ministrada. Bo palabra ta bai wòrdu ministrá. Ministrame, Dios Espíritu. Ministrá na nos, Dios Spiritu. Para yo ministrar a tu pueblo. Pa mi por ministrá na bo pueblo. Glorifícate en esta noche. Glorifiká bo mes awe nochi. Hay una necesidad grande, Señor. Tin un gran nesesidat, En esta Señor. noche llama. Awe nochi yama. Llama a tu campo misionero, Dios. Yama na bo kampo misionero, Dios. Llama al trabajo de la obra, Señor. Yama na e trabou di obra, Pon Señor. carga, pon amor. Pone karga, pone amor. Espíritu Santo, glorifícate. Spiritu Santu, glorifiká bo mes. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento, aleluya. Mi rumannan por sinta. Dios es bueno. Dios ta bon. Gloria al Señor. Amén, hermanos. Mi pan de hoy. Mi pan di awe. Gloria al Señor. Amén, hermanos. Mi pan de hoy. Mi pan di awe. La palabra de Dios nos dice en Mateo 6:11. Palabra di Dios ta bisa nos den Mateo 6, 11. Cuando sus discípulos Ora ku su disipelnan le pidieron a Jesús, a pidi Hesus, amén, para que les enseñara a orar, pa e siña nan hasi orashon. Dios le dijo, Dios a bisa nan, Yo conozco tus necesidades. Mi konosé boso nesesidatnan. Yo sé qué cosas tenéis necesidad. Mi sa di kiko boso tin nesesidat di dje. Antes que vosotros me pidáis. Promé ku boso pidi. Pero es necesario pedir. Pero ta nesesario pa pidi. Y en esa oración I den e orashon ei. que Dios dio, Ku Dios a duna. Alabanza al Señor. Jesús puso una parte. Hesus a pone un parti. En el versículo 11. Den versíkulo 11. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Duna nos awe nos pan di kada dia. Alabanza al Señor. Dios tiene el pan de cada, para cada uno de sus hijos. Dios tin e pan pa kada un di su yunan. Está allí. E ta einan. Usted no es necesario pasar necesidad. No ta nesesario pa bo pasa nesesidat. A vivir como un pobre. Pa biba manera un pober. Jesús dice, Hesus ta bisa. Pídeme. Pidi mi. Yo sé que es necesidad. Mi sa kiko bo nesesidat ta. Amén, hermanos. Cuando llevamos este evangelio, Ora ku nos hiba e evangelio aki, tenemos que acudir a la necesidad de las gentes, hermanos. nos tin ku akudí na e nesesidat di e hendenan, ruman. Amén. Cuando una persona ve, Ora un persona o las wak, personas, òf e personanan, amén, ve que cuando vienen a esa persona, a Cristo, wak ku e persona bini na Cristo, amén, es sanado, e ta wòrdu saná, es ta libertado, wòrdu libertá, es ta bendecido. wòrdu bendishoná. Si no tenía trabajo, ahora lo tiene. Si no tatin trabou, awor aki e tin. Alabanza al Señor. Eso quiere decir que el Evangelio Esei ke men di ku e Evangelio llega a la necesidad de la persona. e yega na e nesesidat di e persona. Alabanza al Señor. Pues tenemos que llevar este pan Pues nos tin ku hiba e pan a aki los barrios Na e aquí en Bonaire, na e barionan aki na Boneiru, a las islas que nos están esperando. na e islanan ku ta wardando. Y Dios dice, yo sé, Dios ta bisa mi sa. Dios conoce en esta noche Dios konosé awe nochi la necesidad de cada uno de nosotros, e nesesidat di kada un di nos, los que están en sintonía. esunnan ku ta den sintonia. Pero Dios dice, pídeme, Pero Dios ta bisa, pidimi. pídeme el pan cada día. Pidimi e pan di kada dia. Pídeme. Pidimi. Él quiere que usted pida. E ke pa bo pidi. Cuando para alabar al Señor. Cuando para alabar Señor. Vamos a la introducción, hermanos. Bai den introducción, rumannan. De este tema. Di e tema aki. ¿Qué representa pan? Kiko pan ta representá? En este pasaje. Den e pasaje aki. Alabanza al Señor. Porque Jesús les dijo. Pasobra Jesús a bisa nan. Hay que pedir a Dios. Mester pidi Dios. El pan de cada día. E pan di kada dia. Alabanza, Padre, danos ese pan en esta noche. Tata, duna nos e pan e awe nochi. Alabanza al Señor. Él no dice E no ta bisa si es la voluntad de Dios. si ta boluntat di Dios. Dice, E ta bisa, el pan nuestro nos pan de cada día, di kada dia, dánoslo hoy. duna nos e awe. Gloria al Señor, ¿o no? Of no? Amén. Maná descendió. Maná a descendé. Descendió cada, descendía cada día. Tabata descendé kada dia. Y que di, y, y, y Dios los instruyó. I Dios a instruí nan. Que, que tenían que recoger. Ku nan mester a rekohé. Lo que necesitaban. Loke nan tatin mester. Para ese día. Pa e dia ei. Pero si mañana no cae maná, O si mañan maná no kai, Dios lo ha prometido. Dios a primintí. Dios sabe tu necesidad. Dios sa di bo nesesidat. Maná va a llover mañana también. Mañan, mañan tambe maná lo descendé. Este pan E pan aki representa ta representá alimento físico, alimento físiko, representa e ta representá alimento espiritual, alimento spiritual, les representa ta representá sustento. sustento. Alabanza al Señor. Amén. Y Dios Dios quiere dar a sus hijos, ke duna su yunan, cada uno de sus hijos, kada un di su yunan, amén, su alimento de cada día. su alimento di kada dia. Dios quiere bendecirnos abundantemente, Dios ke bendishoná nos abundantemente, espiritualmente. spiritualmente. Y Dios, no, necesitamos dinero para pagar el alquiler fin de mes, ¿o no, Nos hermano? tin mester di sèn pa paga hür fin di luna, òf no, Y ruman? Dios quiere bendecirnos. Dios ke bendishoná nos. Alabanza al Señor, es su voluntad. Ta su boluntat. Pues este pan, hermanos, Pues e pan aki, rumannan, representa ta representá nuestras necesidades. Nos nesesidatnan. Todas nuestras necesidades. Tur nos nesesidatnan. Cuando Jesús pasaba por las calles de Jerusalén, Ora Hesus tabata pasa den e kayanan di Jerusalèm, ahí él einan e acudía, tabata akudí amén, a la necesidad de cada uno. na e nesesidat di kada un. ¿Qué quieres que te haga? Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Quiero ver. Mi ke wak. Vea. Wak. ¿Qué quieres que te haga? Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Alabanza al Señor. Cada uno. Kada un. ¿Qué quieres que te haga? Kiko bo ke mi hasi pa Porque bo? Dios quiere ver Dios ke su mira pueblo bendecido. Su pueblo bendishoná. Su pueblo libre. Su pueblo liber. Su pueblo lleno. Su pueblo yen. Es la voluntad de Dios. Ta e boluntat di Dios. Servimos a un buen Dios. Nos ta sirbi un bon Dios. Él ya lo demostró en el pasado. Ya el a demostr'é kaba den pasado. Él hizo un huerto precioso. El a hasi un hòfi bunita. Con cuatro ríos. Ku kuater riu. Con todas las piedras preciosas. Ku tur sort di piedra presioso. Con diferentes árboles en abundancia. Ku diferente palunan den abundansia. Adán y Eva lo tenían abundantemente. Adán y Eva ta tene abundantemente. Alabanza al Señor. Así quiere Dios para nosotros también. Asina Dios ke pa nos bida tambe. Cuando lo creen en esta Cuando ta noche. kere awe nochi. Seguimos con la introducción, hermanos. Nos ta sigui ku e introdukshon, rumannan. Una mujer de Sirofenicia, de Fenicia, una mujer sirofenicia. Un muhé di Sirofenicia. Amén. Llegó a Jesús en Marcos 7. A yega na Hesus den Marcos 7. Y le rogaba al Señor. E tabata roga Señor. Amén, porque tenía, su hija estaba endemoniado. Pasobra e tatin su yu muhé endemoniá. Había un demonio en su hija. Tin un yu, un demonio den su yu muhé. Qué terrible. Qué terrible. Tener un hijo o una hija. Tin un yu. Amén, endemoniado. Ku ta endemoniá. Que hay demonio en su vida. Ku tin demonio den su bida. Muy especial nosotros que somos cristianos. Spesialmente nos ku ta kristian. Sabemos qué es. Nos sa kiko ta. Tener demonio dentro. Ora tin demonio aden. Qué terrible es eso. Ki terrible esaki ta. Y esa madre Y e mama aki. veía a su hija. Tabata wak su yu muhé. Amén, revolcar. Bira rònt. Alabanza al Señor. Sakudí. Amén. Como el demonio. Kon e demoño. Amén. Lo torturaba. Tabata tortur'é. Lo castigaba. Ta kastig'é. Y tal vez abrazaba a su niña. Kisas e ta brasa su yu. Y tal vez su niña le daba con golpes. Kisas e yu ta dal'e. Entonces esa madre tenía una necesidad. Pues e mama aki tatin un nesesidat. ¿Qué era su necesidad? Kiko tabata su nesesidat? La liberación de su hija. E liberashon di su yu. Y tal vez ella trató con, con todas las cosas. Kisas el a purba ku tur kos. Y no había solución. I no tatin solushon. Dejó su hija atrás. El a laga su yu muhé Y atras. fue al fuente del poder. I el a bai serka e fuente di poder. Dejó el problema atrás. El a laga e problema atras. Y fue a donde aquel quien le podía ayudar. El a bai serka esun ku ta por a yud'é. Muchas veces nos quedamos sentados en nuestra situación. Hopi bia nos ta keda sintá den nos situashon. En nuestro problema. Den nos problema. Alabanza al Señor. Y no vemos solución. Nos no ta mira solushon. Pero esta mujer, Pero e muhé con aki, dolor en su corazón, ku dolor den su kurason, dejó su hija atrás. A laga su yu muhé atras. Él dijo a su esposo, El a bisa su kasá, a sus vecinos, a su bisiñanan, cuídame de ella, cuídamela. Kuida mi yu pa mi. Yo voy y regreso. Mi ta bai bin bèk. Voy a buscar la solución. Mi ta bai buska e solushon. Voy a buscar una bendición. Mi ta bai buska un bendishon. Voy a buscar aquel que me puede ayudar. Mi ta bai buska esun ku por yuda mi. Y fue donde Jesús. Y el a bai serka Jesús. Y cuando encontró a Jesús cayó de rodillas. Y el a haña Jesús, el a kai na rudia. Y rogó a Jesús. El a roga Jesús. A libertar a su hija. A libertá su yu muhé. Y Jesús le dijo. Y Jesús a bis'é. Deja primero. Laga promé. Que sacien los hijos. E yunan wòrdu sasiá. ¿Cuántos son hijos de Dios en esta noche? Kuantu ta yu di Dios awe nochi? No, no dice que comen los hijos. E no ta bisa laga e yunan kome. Pero que sacien. Pero pa nan sasia. Amén. ¿Qué es saciar? Kiko ta nifiká sasia? Es que usted come. Ta ku bo ta kome. Y no puede más. I bo no por mas. Está lleno. Bo ta yen. Alabanza al Señor. Amén. Amén, hermanos. Es cuando uno come yambo, hermanos. Ora un hende come yambo, rumannan. Uno primer plato. E promé ta yo. Segundo plato. E di dos ta yo. Tercer plato. E di tres plato. Amén. Y uno quiere caminar, sacudirse. Bo ke kana sakudí. Para después de una hora volver a comer. Pa despues un ora bolbe kome. Pero uno está lleno. Pero bo ta yen. Alabanza al Señor. Está saciado. Bo ta yen. Ya no tiene hambre. Ya bo no tin hamber. Y dice, ¿quiere más? No, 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 no. Bo ke mas? No, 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 no. No, gracias, gracias. No, danki, danki. Amén. Está saciado. Bo ta yen. Está lleno. Bo ta yen. Tiene, tiene gozo en su vida. E tin goso den su Está vida. completo. Está completo. Alabanza al Señor. Y él pidió a Jesús. ¿Qué pidió a Jesús? I kiko el a pidi Jesús? Liberación para su hija. Liberashon pa su yu muhé. Jesús dijo, no. Jesús a bisa, no. Los hijos tienen que saciarse primero. E yunan tin ku kome promé. Porque no está bien. Pasobra no ta bon. Tomar el pan de los hijos. Pa kohe pan di e yunan. Y darle a gente que no merece. I duna na hende ku no ta meresé. Alabanza al Señor. Jesús, él vi-, ella vino a buscar liberación para su hija. El a bin pa busca liberacion pa su yu. Jesús lo interpreta. Jesús ta interpreté. Ella vino a buscar pan. El a bin busca pan. Pan representa bendición. Pan ta representa bendicion. Y Jesús dijo, no puedo tomar el pan. Jesús a bisa, mi no por coge pan. Espera. Warda. Los hijos E yunan tienen que saciarse primero. Mester come promé. Dios quiere saciar a sus hijos. Dios ke pa su yunan come. Dios no quiere que usted pase necesidad. Dios no ke pa bo pasa necesidad. Solamente en momento de pruebas. Solamente den momento di prueba. Dios permite eso. Dios ta permití Y después esaki. viene otra vez la abundancia. Despues abundancia ta bolbe bini. Dios quiere que sus hijos Dios ke pa su yunan estén saciados. Ta yen. Bendecidos. Bendicioná. Alabanza al Señor. ¿Cómo para alabar al Señor? ¿Cuándo para alabar al Señor? A su nombre la gloria. A su nombre gloria. Y la mujer respondió. Y e muhé a kontestá. Señor, migaja. Señor, garnachi. Y mire dónde está la migaja, hermanos. I wak unda e garnachinan ta, rumannan. Debajo de la mesa. Bou di mesa. Amén. Cuando comemos, hermanos. Ora ku nos ta kome, rumannan. A veces caen migajas. Tin bia garnanan ta kai. Yo quiero migajas. Mi ke garná. Porque el poder tuyo es, es grande. Pasobra bo poder ta grandi. Porque tú eres todopoderoso. Pasobra bo ta todopoderoso. Un pedacito de ese pan, oh Dios. Un pida di e pan ei, oh Dios. Es suficiente para mi hija. Es suficiente pa mi yu muhé. Dame una migaja. Duna mi garná. Que los hijos comen. Pa ke yunan kome. Dame una migaja. Duna mi garná. Es suficiente. Esei ta suficiente. Para mi vida, aleluya. Pa mi bida. Pero usted es hijo. Pero abo ta yu. Usted está sentado a la mesa. Bo ta sintá na mesa. Usted tiene el pan completo. Bo tin e pan completo. Una migaja liberta. Un mi, un Una garnata migaja libertá. rompe cadenas. Un garnata kibra cadena. Una migaja cambia vida. Un garnata cambia Usted es vida. hijo. Abo ta yu. Yo soy hijo. Mi ta yu. Usted es hija, Bo ta dilo. yu, bis'é. Yo soy hijo. Bisa mi ta yu. El pan es para mí. E pan ta pa mi. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria al Señor. Hay personas Tin personanan. o que no tenían casi nada Òf ku nan no tabatin kasi nada. o cuando abandonaron al Señor, Òf ora nan a bandoná Señor. perdieron todo. Nan a pèrdè tur kos. Y tal vez, amén, están dando a Dios la falta. Kisas nan ta dunando Dios falta. Pero cuando esas personas Pero ku e personanan aki. regresen al Señor, Bin bèk na Señor. ahora es la responsabilidad de Dios. Awor ta responsabilidat di Dios. Te va a sentar a la mesa otra vez. Bo ta bai sinta na mesa atrobe. Ahora el pan es de usted también. Awor e pan ta di bo tambe. Alabanza al Señor. Y vemos cómo Dios cambia. Nos ta mira kon Dios ta kambia. Cómo Dios transforma. Kon Dios ta transformá. Cómo Dios bendice. Kon Dios ta bendishoná. Cómo Dios abre puertas Kon Dios donde ta- no hay. Kon Dios ta abri porta kaminda no tin. Porque Dios quiere ver sus hijos bendecidos. Pasobra Dios ke mira su yunan bendishoná. Amén, hermanos. Y Jesús le dijo, Hesus a bis'é, ve, Bai. ve con esta migaja. Bai ku e garnachi El aki. demonio ha salido de tu hija. E demoño a sali for di bo yu muhé. Y llegó a casa. I el a yega kas. Y estaba contenta, hermanos. E ta kontentu, rumannan. Porque encontró su hija. Pasobra el a haña su yu muhé. Libre. Liber. El demonio ya no estaba en él. E demoño en ella. ya no tabata den dje. ¿Cuál palabra al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Pues esta, este pan. Pues e pan aki. Que Dios dice en, en esa oración. Dios ta bisa den orashon El ei. pan nuestro. Nos pan. De cada día. Di kada dia. El pan nuestro. Nos pan. Dánoslo hoy. Duna nos e awe. Necesito mi pan de hoy. Mi mester di mi pan di Yo awe. soy tu hijo. Mi ta bo yu. Estoy sentado a la Mi ta mesa. sintá na mesa. Yo no quiero migajas, Mi no no. ke garnachi, no. Yo soy hijo. Mi ta yu. Mi Dios me quiere bendecir. Mi Dios ke bendishoná Mi Dios mi. me ha bendecido. Mi Dios a bendishoná mi. El pan nuestro de cada día. Nos pan di kada dia. Para esta mujer sirofenicia Pa e muhé di Sirofenisia era liberación tabata liberashon de su hija. di su yu muhé. ¿Qué necesita usted en esta noche? Kiko abo mester awe nochi? Hijo de Dios, ¿qué necesitas? Yu di Dios, ki bo tin mester? Hija de Dios, ¿qué necesitas? Yu muhé di Dios, ki bo tin mester? ¿Qué necesita en esta noche? Ki bo tin mester awe nochi? ¿Usted cree? Bo ta kere? ¿Qué necesita en esta Ki bo noche? mester awe nochi? Aleluya! Y Dios quiere saciar I Dios ke yena nuestras necesidades. nos nesesidatnan. ¿Cuándo lo creen? Kuantu por, kuantu ta kere? Vamos a ver en esta noche Nos ta bai wak awe nochi. que es la voluntad de Jesús bendecirnos. Ku ta e boluntat di Dios pa bendishoná nos. ¿Cuándo lo creen? Kuantu ta kere? Dios te quiere bendecir. Dios ke bendishoná bo. Es la voluntad de Dios Ta e boluntat di Dios. que usted está, esté bendecido. Pa bo ta bendishoná. Vamos a ver el secreto para garantizar el pan de Dios. Nos ta bai wak e sekreto pa garantisá e pan di Dios. El secreto para recibir de Dios. E sekreto pa risibí di Dios. Amén. Conclusión. Konklushon. Y final, alabanza al Señor. ¿Cuál palabra al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Es la voluntad de Dios, Ta e boluntat di de Dios. Jesús de bendecirnos. E boluntat di Hesus pa bendishoná nos. Salmo 37, 25 dice, Salmo 37, 25 ta bisa. Joven fui. Mi tabata hóben. Eso es el salmista, amén. Esei ta e salmista. Yo leo lo que el salmista ha dicho. Mi ta bisa loke e salmista a bisa. Joven fui. Mi tabata yòn. Y he envejecido. I awor mi ta bieu. Y no he visto justo desamparado. Ma nunka mi no a mira hustu desampará. Ni su descendencia que mendigue pan. Ni su desendientenan ku ta pidi pan. Porque su padre es Dios. Pasobra su tata ta Dios. Él tiene al Padre Celestial. E tin e Tata Celestial. Como su Dios. Como su Dios. Alabanza al Señor. Y David dice David ta bisa. Que en toda su vida. Henter su bida. Amén. Eh, las personas que él conocía. E personanan ku e tabata konosé. Que servían a Dios. Ku ta sirbi Dios. Nunca él vi, ha visto. Nunka el a mira. Un hijo de Dios. Un yu di Dios. Desamparado. Desampará. El hijo de Dios no está E yu di desamparado. Dios no ta desampará. El hijo de Dios tiene al Dios Padre. E yu di Dios tin e Dios Tata. El hijo de Dios tiene a Jesucristo. E yu di Dios tin Jesucristo. El hijo de Dios tiene al Espíritu Santo. E yu di Dios tin Spiritu Santu. Que te defiende. Ta defendé. Que abre camino. Ta habri kaminda. Que te bendice. Ta bendishoná. Ese es mi Dios. Esei ta mi Dios. Aleluya. Adora a Dios. Adora Dios. Es la voluntad de Jesús bendecirnos. Ta e boluntat di Hesus pa bendishoná nos. Efesios 1:3 dice. Efesionan unu tres ta bisa. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo. Bendishoná sea e Dios y Tata di nos Señor Jesucristo. Cuando pueden bendecir a Jehová? Cuantu por bendishoná Jehová? Cuando pueden decir tu nombre sea alzado? Cuando por bisa bo nomber ta alsá? Tu nombre sea santificado. Tu nomber sea santificá. Recibe la gloria en esta noche. Risibí gloria awe nochi. Tú eres mi Dios y te adoro. Bo ta mi Dios y mi ta adorá bo. Adora, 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 adora a Dios. Adora, adora, adora a Dios. Exalta a Dios en esta noche. Exalta a Dios awe nochi. Él merece gloria. E ta meresé gloria. Él merece alabanza. E ta meresé alabansa. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. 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 Alabado sea el Señor. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo. Bendishoná sea Dios i Tata di nos Señor Jesucristo. ¿Y qué dice después? Ke ta bisa despues? Que nos Ku a bendijo. Bendishoná nos. ¿En qué tiempo está hablando aquí? Di ki tempu e ta papiando akinan? Pasado. Pasado. Algo que aconteció en el pasado. Algo ku a sosodé den pasado. Y sigue hasta el presente. I ta sigui te na presente. Alabanza al Señor. Él nos bendijo. E a bendishoná nos. Con qué? Ku kiko? Con toda bendición. Ku tur bendishon. Espiritual. Spiritual. En los lugares celestes. Den lugarnan celestial. En Cristo. Den Cristo. Hermanos. Rumannan. Antes que esta bendición llegue a usted físicamente. Promé ku e bendishon ei yega na bos físikamente. Allá arriba tomó la decisión. Allá arriba e desishon a wòrdu tumá. Alabanza al Señor. Tu bendición. Bo bendishon. Toma lugar allá arriba. Ta tuma lugá allá arriba. En lugares celestiales. Den lugarnan celestial. ¿Dónde usted está sentado en esta noche? Unda bo ta sintá awe nochi? ¿Dónde usted está sentado Unda en bo ta esta sintá noche? awe nochi? ¿Dónde está sentado en Unda esta bo ta noche? sintá awe nochi? Aleluya. Aleluya. Gloria. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Señor. Yo no sé de usted. Mi no sa di abo. Pero Efesios 2, Efesios 2 me dice a mí. Efesios 2 ta bisa mi. Que yo estoy sentado con Cristo. Mi ta sintá ku Cristo. En lugares celestiales. En lugares celestial. En lugares celestiales. En lugares celestial. Él me ha bendecido ya. El a bendishoná mi kaba. Estoy bendecido. Mi ta bendishoná. Aleluya. Sí, Señor. Gloria. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios. Yo me gozo con la palabra del Señor. Mi ta gosa ku e palabra di Señor. Porque la palabra de Dios es verdad. E palabra di Dios ta bèrdat. Es eficaz. E ta efikas. La palabra de Dios es absoluta. E palabra di Dios ta absoluto. La palabra de Dios es sí, amén. E palabra di Dios ta sí, amèn. Y Pablo haciendo esta oración. Pablo ta hasi e orashon aki. Pidiendo a Dios, Padre. Pidiendo Dios, Tata. Alumbra los ojos. Alumbra e wowonan. De tus hijos. Di bo yunan. Su entendimiento, su espíritu. Di nan spiritu. Que la luz del Espíritu Santo. E lus di Spiritu Santu. Los ilumine. Iluminá nan. Para que sepan. Pa nan por sa. La esperanza. Kual ta e speransa. Al cual los he llamado. Di kual bo a yama nan. Ilumínalos. Iluminá nan. Hay algunos que están viviendo. Tin algun ta bibando. Como en derrota. Manera den derrota. Como mendigo. Manera mendigo. Ilumina, Espíritu Santo. Iluminá, Spiritu Santu. Para que vean. Pa nan por wak. El que los llamó de este mundo. Esun ku a yama nan for di e Es Jehová. Ta Jehová. Para que sepan. Pa nan por sa. La esperanza. Speransa. De este llamado. Di e yamado aki. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Ilumínalos, Dios. Iluminá nan, oh Dios. Para que sepan. Pa nan por sa. Para que conozcan. Pa nan por konosé. Cuáles las riquezas. Kua ta e rikesanan. De la gloria. Di e gloria. De esa herencia. Di e herensia ei. Que Cristo abrió para nosotros. Cristo a habri pa nos. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Usted está bendecido. Bo ta bendishoná. Alabanza al Señor. Amèn. Somos un pueblo bendecido. Nos ta un pueblo bendishoná. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Haz uso de tu herencia. Hasi uso di bo herensia. Usted es coheredero con Cristo. Bo ta ko-heredero ku Kristu. Es la voluntad de Jesús bendecirnos. Ta boluntat di Hesus pa bendishoná nos. Punto 2. Punto dos. El secreto E sekreto para garantizar pa garantisá el pan de Dios. e pan di Dios. Ahora el pastor va a dar un E fórmula. pastor ta bai duna un fórmula. Aleluya! La fe. La fe, e fe, La fe. e fe, La fe. e fe. ¿O no, hermanos? Cuando creen Kuantu ta kere que están bendecidos. ku bo ta bendishoná. Bartimeo alzó su voz Bartimeo a alsa su bos. porque él creyó Pasobra el a kere que Jesús ku Hesus podía abrir sus ojos. por a habri su wowonan. Y como él creía, Dor ku e tabata kere, se levantó, el a lanta, tiró su el a manto tira su y mantel, comenzó a ir. el a kuminsá bai. Alabanza al Señor. Porque él creía, Pasobra el a kere, él sabía El sa. que cuando Jesús, ku Hesus, el dador de pan, e ta e dunador di cuando pan, él pasa, ora ku e pasa, ese pan e pan ei me saciará, lo sasia me va a mi, bendecir. lo bendishoná mi. ¿Qué quieres que te haga? Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Ojos, Wowonan, pedazo de ese pan para mis ojos. La fe, e fe, la fe apropia fe ta apropiá de esas bendiciones De bendicionnan que ei. Dios te ha dado. Ku Dios a Que duna bo. Dios te ha dado. Ku Dios a duna bo. Amén, hermanos. La fe, Fe, la fe deja que uno se mueve. fe ta laga hende move. Amén. La fe Fe tiene obras. tin obra. La fe Fe motiva a ta uno. motivá bo. La fe dice sí, amén. E fe ta bisa sí, amèn. Estoy Ta bendecida. bendishoná. Estoy bendecido. Ta bendishoná. La incredulidad dice, Inkredulidat ta bisa. ¿de qué está hablando el pastor? Di ki pastor ta papia? No tengo nada. Mi no tin nada. Alabanza del Señor. Pero que él tiene, el que tiene fe Pero cree esun ku tin fe ta kere. que Dios le ha bendecido. Dios a bendishon'é. Alabanza del Señor. Ahora mismo tengo hambre. Awor mes mi tin hamber. Mi estómago está, está alabando ahí dentro. Alabanza del Señor. Mi, mi stoma ta alabando paden. Sacando sonidos de hambre. Sakando sonido di hamber. La fe E fe. para garantizar el pan de Dios. Pa garantisá e pan di Dios. Elías. Elías. Dios mandó a Elías Dios a manda Elías. a un lugar. Bai na un lugá. Dios le dijo, vete allá, Dios a bis'é bai einan. a Sarepta. Na Sarepta. Alabanza al Señor. Porque allí Pasobra einan. yo he dado orden ahí a una mujer viuda M'a duna òrdu einan na un muhé biuda. que te va a sustentar. Ku ta bai sustentá bo. Alabanza al Señor. No discutes con Dios No diskutí ku Dios. cómo Él te quiere bendecir. Kon e ke bendishoná bo. Acepta la bendición. Aseptá e bendishon. Ve para allá. Bai einan. Ya di orden a esa viuda. Ya m'a duna e biuda òrdu. Pues esta viuda recibió una revelación de Dios. Pues e biuda a haña revelashon di Dios. Voy a mandar mi siervo Mi ta bai manda mi sirbidó. para que usted la cuide. Pa bo kuid'é. La cuide, le cuide. Cuida Amén. di dje. Ese la, L en español es terrible. En papiamento tenemos solamente E, claro, listo. Si es mujeres E, si es hombres E. Amèn. Hola, Amèn. más fácil. Fásil. Pero Dios habló con esa Pero mujer. Dios a papia ku e muhé aki. Te voy a bendecir. Mi ta bai bendishoná bo. Esa viuda dijo, gloria. E biuda a bisa gloria. Sí, mi siervo va a venir. Sí, mi sirbidó ta bini. Usted tiene que cuidar de I bo él. tin ku kuida di dje. Eh, ella dijo, tuve, tuve un mal sueño. El a bisa m'a haña un mal soño. Pero Elías se levantó Pero Elías a lanta. en obediencia al Señor. Obedensia na Señor. Señor dijo eso, Señor a bisa esaki. Él lo va a hacer. E ta bai hasié. Si Él escogió para que esa viuda me mantenga, El a skohe pa e biuda ei mantené mi. Dios va a bendecir Dios ta bai bendishoná a esa viuda. e biuda ei. Alabanza al Señor. Y cuando Elías estaba llegando, mírenlo allí, Ora Elías ta yegando. amén, vio a la mujer como Dios le, le dijo, le mostró. El a mira e muhé manera Dios a mustr'é. La mujer estaba recogiendo leña, hermanos. E muhé tabata buskando palu. El profeta la, la llamó, E profeta a yam'é. o le llamó, una de las dos. Amén, hermanos. Y le dijo, El a bis'é, tráigame un poco de agua en un vaso. Trese un tiki awa pa mi. Para que beba. Pa mi por bebe. Y ella fue inmediatamente a traérsela. Mesora el a bai trese e awa p'e. Amén. Muchas veces tenemos fe para las cosas fáciles, ¿o no? Hopi bia nos tin fe pa kosnan fásil. ¿Verdad que me hago? Oh, agua tengo en abundancia. Ese awa, oh, awa mi tin hopi. Oh, ese sueño de Dios. Ah, gloria. Sueño di Dios e ah, gloria. ¿Quiere más agua? Bo ke mas awa? Aleluya. Ella fue a traer ese agua. El a bai trese e awa. Y Elías le dijo, Elías a bis'é. Te ruego que me traigas también Pero mi ke pa bo trese pa mi tambe. un bocado de pan en tu mano. Un tiki pan den bo man. ¿Qué? Kiko? Ay, no. Alabanza al Señor. La cosa estaba buena, agua. Kos ta bon bon, awa. Eso es fácil. E ta fácil. Dios le está pidiendo. Dios ta pidiendo. Alabanza al Señor. Un bocado de pan. Un pida pan. Para el profeta. Pa e profeta. Y ahí la cosa se puso difícil, hermanos. Einan e kos a bira difísil, rumannan. Oh, gloria al Señor. Pero la Biblia dice Pero Bijbel ta bisa que Dios dio orden a esa mujer. ku Dios a duna e muhé òrdu. Alabanza al Señor. Y usted es hijo de Dios. I bo ta yu di Dios. Pues si es hijo de Dios. Pues si bo ta yu di Dios. Amén, hermano. Usted está bendecido. Bo ta bendishoná. Y Dios va a hacer la obra. Dios ta bai hasi Dios obra. ha hecho la obra. Dios a hasi obra. ¿Cuánto palabra para el Señor? Kuantu palabra Señor? Y ella contestó. E ta kontestá. No tengo pan cocido. Mi no tin pan kushiná. Alabanza al Señor. Dios te dice que si tienes. Dios ta bisa bo ku si bo tin. Ella dice, no tengo pan cocido. E ta bisa mi no tin pan. Solamente un puñado de harina. Solamente un man di hariña. Un poquito de harina. Un tiki hariña. Y un poco de aceite. Y un tiki zeta. En una vasija. Den un butishi. Malagradecida. Malagradecida. Alabanza al Señor, ¿o no? Esos son los cristianos malagradecidos. Esei ta kristiannan malagradesido. Porque tienes. Pasobra bo tin. Siempre tienes. Semper bo tin. Porque eres hijo de Dios. Pasobra bo ta yu di Dios. Ella tenía que decir amén. E mester a bisa amén. Yo tengo harina. Mi tin hariña. Y tengo aceite. Mi tin zeta. Alaba, te voy a preparar. Mi ta bai prepará pa bo. Y tal vez cuando yo voy. Kisas ora ku mi bai. Es profeta de Dios. Ta profeta di Dios. Tendrá que saber que es mitad pan que va a recibir. E mester sa ku ta mitar pan e ta bai haña. Pero usted va. Pero bo ta bai. Usted obedece. Bo ta obedesé. Usted mueve, se mueve. Bo ta move. Todo lo que ella tenía. Tur lokual ku e tabatin. Ella iba a prepararlo. El a bai prepar'é. Ahí estaba su hijo viéndola. E nan su yu ta mirand'e. Le salían las babas. Su baba ta kore. Su mamá dice, no es para ti, hijo. Mama ta bisa, no ta pa bo, mi yu. Mamá. Mama. Es para el siervo de Dios. Ta pa e sirbidó di Dios. Yo te conté el sueño, Dios me habló. M'a konta bo e soño, Dios a papia ku mi. Y Dios me dijo. Dios a bisa mi. Yo tengo que cuidar de él. Mi tin ku kuida di dje. No sé cómo, pero amén. Mi sa kon, pero amén. Dios va a hacer su obra. Dios ta bai hasi su obra. Y Elías le dijo. Y Elías a bis'é. No tengas temor. No tene miedu. No tengas temor. No tene miedu. Eres hijo de Dios. Bo ta yu di Dios. No tengas temor. No tene miedu. Eres hija de Dios. Bo ta yu di Dios. No tengas temor. No tene miedu. Ve. Bai. Haz como has dicho. Hasi manera bo a bisa. Pero hazme a mí primero. Ma traha un pan pa mi promé. A mí primero. Pa mi promé. De ello una pequeña torta cocida. Un pida pan buskuchi. Y le dice cómo también, amén. Ta bis'é kon tambe. Debajo de la ceniza. Bou di e shinishi. Y tráemela. I tres'é pa mi. Y después harás para ti y para tu hijo. I despues bo ta traha pa bo i pa bo yu. Eso sí es una, era una prueba, ¿no, hermanos? Esei sí tabata un prueba, òf no, rumannan? Era un reto tremendo. Tabata un reto tremendo. Pero ella sabía que era el profeta de Dios. Pero e ta sa ku ta e profeta di Dios. Alabanza al Señor. Y después viene la profecía. Y despues e profecia ta bini. Porque Jehová Dios de Israel ha dicho. Pasobra Así, Jehová, Jehová Dios di Israel a bisa asina. La harina de tu tina, de la tinaja no escaseará. E komchi di harina lo no bira bashí. Ni el aceite de la vasija disminuirá. Ni e butishi di zeta lo no bira bashí. Hasta el día en que Jehová haga llover sobre la faz de la tierra. Te dia ku Señor manda awaseru riba superfisio di Haz tera. para mí primero. Hasi pa ami promé. Dale a Dios primero. Duna Dios promé. Y nada te va a faltar en tu casa. I nada ta bai falta den bo kas. Confía a Dios, Confía aleluya. a Dios, Él te va a bendecir. E ta bai bendishoná bo. Y ella fue. I el a bai. Eh, Hizo lo que Elías le dijo. El a hasi manera Elías a bis'é. ¿Y qué pasó? I kiko a pasa? Y comió él I el, el a kome, y ella i e muhé tambe, y su casa i su kas, muchos días. hopi dia. Y la harina de la tinaja no escaseó, I e kòmchi di haria no a bira bashí, ni el, ni el aceite, hermanos. ni e zeta, rumannan, Amén. De la vasija menguó di e butishi no a bira bashí, conforme a la palabra de Jehová konforme e palabra di Señor, que Dios habló ku Dios a papia por medio de Elías. pa medio di Elías. Amén. Era difícil, Tabata difísil, pero ella ejercitó su fe pero el a, el a ehersé su fe, porque Dios habló. pasobra Dios a papia. Es necesario creer la palabra del Ta Señor. nesesario pa kere palabra di Señor. El secreto para recibir E sekreto pa risibí de Dios. di Dios. ¿Qué es el secreto para recibir? Kiko ta e sekreto pa risibí di Porque Dios? Dios te quiere dar. Pasobra Dios ke duna bo. La fe garantiza esa bendición. Fe ta garantisá e bendishon El aki. secreto para recibir E sekreto pa es risibí que ta kiko? dar. Dar. Amén. Amén. Nadie dijo gloria a Dios. Bien, bisa gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Amén. Hay unos rostros tristes. I un par di kara tristu. Ya dime ofrenda misionera, pastor. Ya mi a duna ofrenda misionero, pastor. Mira, al final él va a pedir ofrenda otra Wak, vez. na final e ta bai pidi ofrenda atrobe. El secreto, no puedo, no puedo decir algo diferente. Mi no por bisa algu diferente. Así Dios me ha, bendijo, ah, me ha bendecido siempre. Asina Dios a bendishoná mi semper. El secreto para recibir es dar. E sekreto pa risibí ta duna. Alabanza al Señor. Pero es que no tengo. Pero mi no tin. ¿Eres hijo de Dios? Bo ta yu di Dios? ¿Eres hijo de Dios? Bo ta yu di Dios? Mira lo que dice 2 Corintios 9, 6. Aki ku 2 Corintionan 9, 6 ta bisa. El que siembra, ¿qué? Esun ku sembra. Escasamente. Skars. También segará, ¿qué? Lo rekohé skars. Escasamente. Y el que siembra. Esun ku sembra. Generosamente. Generosamente. Generosamente también. Generosamente tambe. Segará. Lo rekohé. Todo depende de usted. Tur ta dependé di bo. Amén. ¿Cuánto usted quiere recibir? Kuantu abo ke risibí? Amén. ¿Cuánto quiere recibir usted? Kuantu bo ke risibí? Depende de lo que usted da. Dependé di lokual ku bo duna. Cada uno dé como propuso en su corazón. Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason. No con tristeza. No ku tristesa. Ni por necesidad. Ni obligá. Se fueron los gloria a Dios. E gloria a Dios nan a bai. Aleluya. Porque qué? Pasó ku kiko? Dios Dios ama ta stima al dador, e dador alegre. alegre. Dios ama. Miren lo que dice allí. Aki e ta bisa einan. Dios ama Dios ta stima al que da esun ku ta duna con alegría. ku alegria. Alabanza al Señor. Y ven lo que dice. Kiko e ta Y bisa. poderoso es Dios. I Dios ta poderoso para hacer que abunde pa hasi abundá en vosotros den boso toda gracia. Tur gracia. Si la gracia de Dios está sobre su Si vida, gracia di Dios ta riba bo bida, usted es bendecida. Bo ta bendishoná. Es bendecido. Bo ta bendishoná. A fin de teniendo siempre en todas las cosas. Asina ku teniendo semper sufisiente di tur kos. Lo suficiente. Sufisiente. Abundéis. Abundá. Dios quiere ver su pueblo. Dios ke mira su pueblo. Que abunde. Pa abundá. Que tenga. Pa ke tin. Alabanza al Señor. Que es gozoso. Ku ta gososo. Que es estable. Ku ta stabil. Y cuando otros lo ven. Ora otro hende mir'é. Aleluya. Aleluya. ¿Sabe ese vecino? Bo sa e bisiña ei? Yo lo conozco. Mi konosé. Alabanza al Señor. Y Dios lo ha bendecido. I Dios a bendishoné. Cuando llegó acá a esta isla. Ora ku el a yega aki na isla aki. Y así siguen. Amén. Asina nan ta sigui. Con para alabar al Señor. A su nombre sea la gloria. Su nombre gloria. Había otro caso aquí en la, en la Biblia, hermanos. Tin otro caso den Bijbel, rumannan. Esta mujer que era viuda también. E muhé aki ku tambe tabata viuda. Amén. Los hombres se morían en ese tiempo, las mujeres vivían. E hòmbernan ta muri den e tempu e muhé ta biba. Hay, hay que analizar eso, alabanza Mester al Señor. analisá e koi. Y había una mujer. Tatin un muhé. Amén. Que su marido servía al Señor. Ku su kasá tabata sirbi Señor. Era temeroso de Dios. Era temeroso di Dios. Pero ese hombre Pero e hòmber aki se endeudó. a yena ku debe. Amén. Y después murió también. Despues el a muri tambe. La mujer tenía dolor de cabeza cuando estaba en vida. Pues e muhé ta tin doló di kabes na bida. Y ahora muere también, lagando deudas atrás. Awor e hòmber ta muri laga debe tambe atras. Y esa mujer E muhé aki acercó al siervo de Dios, a aserká e sirbidó di Dios, a Eliseo, Eliseo. Y dijo a Eliseo, mira, El a bisa Eliseo, Wak, estoy endeudada completamente. mi ta kompletamente yen di debe. Y los acreedores, los, los- la gente que mi esposo debía, I e hendenan ku mi kasá tabata debe, quieren llevar mis hijos porque yo no tengo dinero para darles nada. ke bai ku mi yunan pasobra mi no tin sèn pa duna nan nada. Y el profeta le dice, E profeta bis'é, porque era esposa de un, un siervo de Bo Dios, ta kasá di un sirbidó di Dios. ¿o no? Òf no? Servía a Ta Dios. sirbi Dios. Pues el que sirve a Dios es bendecido. Pues esun ku ta sirbi Dios ta bendishoná. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Declárame qué tienes en casa. Deklará mi kiko bo tin den bo kas. Alabanza del Señor. ¿Y qué dijo ella? Kiko e muhé a bisa? Tu sierva ninguna cosa tiene. Bo sirbidó no tin nada. Malagradecida. Malagradesido. El Hijo de Dios siempre tiene. E Yu di Dios semper tin. No, pastor, no tengo, no tengo. No, pastor, mi no tin. No tengo, pastor. No tin, pastor. Síguele. Cuando el culto termina, sigue, sigue a esa persona. Ora e sirbishi kaba, sigui su tras. Mi pai un Max Fried Rice grande. Ey, y, y con, con batata. Batata. Llénalo con mucha salsa. Hopi saus. Y dame dos lumpias también. Dame dos lumpia tambe. Ahorita el pastor quiso quitar mi, mi ofrenda. ¿verdad? Awor e pastor ta ke kita mi ofrenda, pero no. Pero no tenía nada, sí tiene. No ta tin nada, pero siempre. Siempre tenemos. Semper nos tin. Declárame qué tienes. Deklará kiko bo tin. ¿Qué tienes, hermano? Kiko bo tin, ruman? ¿Qué te ha dado Dios? Kiko Dios a duna bo? ¿Qué tienes? Kiko bo tin? Aleluya! Ninguna cosa. Nada mi no tin. Sino una vasija de aceite. Sino solamente un butishi di zeta. Eso es suficiente. Esei ta sufisiente. Todo lo poco en las manos del Señor. Tur tiki den man di Señor. Es suficiente. Ta sufisiente. Él sabe cómo multiplicar de la nada. E sa kon pa multipliká di nada. Usted tiene que creer solamente. Solamente bo tin ku Es kere. suficiente. Ta sufisiente. Mi Padre es Dios. Mi Tata ta Yo Dios. soy justo. Mi ta hustu. No estoy desamparado. No ta desampará. Ahora para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Eliseo le dice, ve y pide. Eliseo ta bisa, Bai i pidi. Pide para ti vasijas prestadas. Pidi butishinan fiá. De todos tus vecinos. Di tur bo bisiñanan. Y le dice Eliseo. Eliseo ta bis'é. Vasijas vacías. Butishinan bashí. No poco. No tiki. Y después éntrate y cierra la puerta. Despues drenta i sera e porta. Alabanza al Señor. Que ningún incrédulo entra con usted. Entra y cierra la puerta. Laga niun incrédulo drenta ku bo, drenta sera Que el e Espíritu porta. Santo va a descender es en tu casa. Spiritu Santu ta bai desendé den bo kas. Y tú vas a ver la bendición de Dios. Bo ta bai wak e bendishon di Dios. Entra, cierra, porque llegó la hora de bendecirte. Drenta, sera, pasobra e ora pa bendishoná bo a yega. Alabanza al Señor. Y ella fue a pedir, aleluya. Y el a bai pidi. Tiene vaso vacío, dame. Bo tin butishi bashí, dunami. Vaso vacío, dame. Bo tin butishi bashí, dunami. Préstame este vaso vacío. Fiame butishi bashí. Alabanza al Señor. Se movió. El a move. No quedó. E no a keda. Obedeció. El a obedesé. Creyó la palabra del Señor. El a kere palabra di Y Señor. fue a buscar vasijas. El a bai buska butishinan. Y se encerró. Y el a sera. Y comenzó a. Aquí tengo que llenar allí. El a bisa, mi tin ku yena akinan. Este es más grande que este vasito. Esaki ta mas grandi ku esaki. Este va a llenar esto. Esaki ta bai yena esaki. En el nombre de Jehová. Den nomber di Jehová. Aleluya. Traiga otro, traiga otro, traiga otro, traiga otro. Trese otro, trese otro. Traiga otro, traiga otro, traiga otro, traiga otro. Traiga otro, rápido, rápido. Traiga los vasos. Traiga los vasos. Dios está llenando, Dios está llenando, Dios está llenando, Dios está llenando. Dios está llenando. Aleluya. Gloria a Dios. Adora, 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 adora a Dios. Adora, adora, adora a Dios. Adora a Dios. Adora a Dios. Adora a Dios. ¡Oh, gloria a Dios! Aleluya. Si queremos pasar, podemos pasar, aleluya. Y la mujer echaba, llenaba, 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 llenaba. ¿Cuándo se cesó el aceite? Ki ora zeta a kaba? ¿Cuándo se cesó el aceite? Ki ora zeta a stòp? Cuando no había más vasijas. Ora no tabatin mas butishi. ¿Cuántas vasijas usted puede traer? Kuantu butishi bo por trese? ¡Oh, trae las vasijas! ¡Tráigalas, tráigalas! Trese nan, trese nan. ¡Traiga las vasijas! Trese butishinan. Aleluya. ¡Oh, gloria a Dios! ¡Oh, gloria a Dios! Ella llenó, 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 llenó. El a yena, yena, yena. Y esa bendición dependía de ella y sus hijos. E bendishon aki ta dependé di dje i su yunan. De cuántas vasijas tomaron prestados. Kuantu butishi nan a fia. Alabanza al Señor. Porque todo lo que vasijas que ellos trajeron a Dios, Pasobra tur e butishinan ku nan a trese pa Dios. Dios se llenó. Tur a yena. Dios se llenó. Tur a yena. Dios llenó. El a yena nan. Dios llenó. Dios a yena. Alabanza al Señor. Trae, trae, trae tu vasija. Trese, trese bo butishi. El altar está abierto, aleluya. E altar ta habrí. Dios te quiere bendecir. Ven, ven con tu vasija, ven, ven con tu vasija. Bin, bin ku bo butishi, bin ku bo butishi. Oh, clama a tu Dios, aleluya. Sklama na bo Dios. Cree, cree, cree solamente. Kere, kere, kere solamente. Dios te quiere bendecir. Dios ke bendishoná bo. Estás bendecido, Bo ta bendecida. bendishoná. Dios quiere abrir esas puertas. Dios ke habri porta. Pero usted tiene que creer. Pero bo tin ku kere. Creer, Dios te quiere dar más. Kere, Dios ke duna bo Dios mas. te quiere dar más. Dios ke duna bo mas. Oh, Dios te quiere ver bendecido. Dios ke mira bo Que bendishoná. tenga suficiente para usted, Sufisiente pa bo. para sus hijos, Pa su yunan. para bendecir a otros. Pa bendishoná otro. Dios te quiere dar más. Dios ke duna bo mas. ¿De dónde? ¿De dónde? Di unda? ¿De dónde vendrá esa bendición? Di unda bendishon lo De bini? arriba, de arriba. Di ariba, di ariba. No te preocupes cómo. Gloria a Dios. Solo le di al Señor. Llena mis vasijas. Llena mi butishi. ¿Qué es tu pan en esta noche? ¿Qué es tu pan en esta noche? Kiko ta bo pan awe nochi? Estás sentado a la mesa, aleluya. Bo ta sintá na mesa. No pide a Dios migajas, eres hijo. No pidi Dios garnachi, No pide a Dios migajas, eres hijo. No pidi Dios garnachi, bo Él te ta quiere dar yu. más. Él te quiere dar más. E ke mas. Más. Mas. Más. Mas. Más. Mas. Más. Mas. Más. Más. Y mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Mi espíritu y mi alma se están llenando con el poder del Espíritu Santo. Mi vida nunca más será igual. Y mi espíritu y mi alma se están llenando con sea Jesús, aleluya. Maravilloso Señor. Alza un rato, mi hermano. Alza tu mano un rato, hermano. Alza un exalta por Dios. Alza tu mano, exalta a tu Dios. Adoré un rato. Adórale un rato. Dona a Dios honra y gloria. Dele a Dios honra y gloria. Done alabanza. Dele alabanza. Done adoración. Dele adoración. Oh Dios, su presencia. Su presencia. Está en medio de nosotros Está en noche. medio de nosotros. Dios, su gloria. Su gloria. Está en el lugar aquí. Está en este lugar. Exalté a noche. Exáltale en esta Oh, noche. llámele danki. Dele gracias. Llámele danki. Dele gracias. Llámele danki. Dele gracias. Danki, papá. Gracias, papá. Danki, oh, misericordia. Gracias por tu misericordia. Danki, mi rey. Gracias, mi rey. Bendito sea Jesús. Bendito sea Jesús. Oh, gloria al Señor. Alabanza a Dios. Dona a Dios un aplauso fuerte, mi hermana. Aplauso a Dios, hermanos. Dona a Dios un aplauso fuerte, fuerte, Un aplauso fuerte. fuerte, fuerte, fuerte. Gloria a Jesús, aleluya. Bendito sea Señor. Maravilloso Jesús, aleluya. Dios bendiga a mi hermana. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiga a mi hermana. Dios bendiga a mis hermanos. Quien está viva. ¿Quién vive? Y en su nombre. A su nombre. ¿Cuánto ha recibido buena noche? ¿Cuánto ha recibido en esta noche? No, Dios está precioso, no, Dios está maravilloso. Nuestro Amén. Dios es precioso y maravilloso. Bendito sea Jesús, aleluya. Gloria al Señor. Alabanza a Dios, amén. Un viaje más, Dios papia con nos. Una vez más, Dios nos habló. Manera siempre te pisa Como siempre decimos, de cualquier parte del mensaje. cualquier parte del mensaje Que Dios ha tocado la papia cubo. que Dios te tocó, te habló, Escribí, amén. escríbelo. Alabanza al Señor, pastor. Dios sabe con él manda y palabra y Porque para Dios mi sabe hermano. por qué envió esa palabra para usted, hermano. Gloria al Señor. Nos quiere despedir hoy noche. Nos despedimos en esta noche Y están con para en sintonía. de los que estaban en sintonía. Pero nos está invitando para estar junto con Te nos. invitamos para estar con nosotros Llamar servicio de oración aquí. el martes, El culto lugar. de oración en este lugar. Amén. Gloria al Señor. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile Señor, toma mi vida, toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor,